FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko nanyora chinsa chia elili nangangana ikonamnyoka nirirange umusaza yanga usinichimbe bajeirite nasoka nirirange umusaza burungi mwancho motegereri no murigereria bwe channel yetu mwancho motegereri nche ne liga 003 Ronald Mayaka Brigadier ntaketubaletega uchambuzi wa magazeti Litukulia rasoka kwa litukulia Aramisi tariki ibero mutinyo gatano limu mwaka 2022 niko mbwatenga seti ya The Daily Nation. So ukoro a headline yenga seti yeke kotebanga the Uhuru scorecard. The Uhuru scorecard. Scorecard. Yes, scorecard. Yenko bwatekana umwacho mutegereri ne umusangirire kana osomo yigabo chengera litukulia Madaraka Day litukulia goro alia segeti ya Uhuru Gardens. Muraibwensa sechinkwana chiaye na irete chinga kichintambe sana koerera iguru yali serikali ya yabereke gukora anene serikali yentunda ya kabere their second term kipindi kigia kabere ko chakera 2017 mpaka bono iga
abu asabete okoerera ebintu ebinge sana muna bono mugano woni gumulikira se page ya kabiri page ya gatatu page ya kane gatano limo gatano kabiri na gatano gatatu in fact much of this newspaper lero no koeranga mbintu kibiri murai wensabete kagokwana urabona atebetenga chipara rosiria se tamu ya kabiri nyigo chire 11,000 kilometers of tarmac road abu Nairobi gose Kenya ngima obereka go connect serikali abereka go connect chinguru cyomurero go chiase abantu abo sisi nyomba au maremerongene kubua ekero basoete serikali 2013 ekerengo gie chisemi buna bono 100% transition batemire sana gukikirania eki by the way we can give them credit bagotebanga gaiga umurai bwense gatebetenga uchumi yense ya Kenya nigo yakinira sekerengo kigoro namagigo nabo igamagana healthcare inyoro na chagiti murubirigete nga universal healthcare nganoro kinire mwancho motegeria se page ya kabire ne page ya gatatu bo igomba murekerete umunyi amwaye mu mayaga yende kigogo tebanga uchumi ya kinire aba Kenya mbali kolera sana igikogere baguriye bintari iguru nakibona uchumi ego kina n'abantu bakorera ngo chando rasa kwanete iguru ya magana public debt gusama kabeso y'ichinse cyesiko page ya kabire page ya gatatu ge murekerete ngana ki umusangererekano yo gusomo yego yobete galia ase Uhuru Gardens sigetikia Uhuru Gardens obete gugotwara yani like obusiania you know decorations na muna Kenya abange babete bakwego kimono anene kwetera se abanajeshi babete bagokora you know chiparade chiabo nkwaro chegali bifaru bigo enta ali kabisa ne chitanka cy'abanyankanga ikintu bunike twana goro kugurinde ebifaa bigokora se chisegi bikurwana n'abanajeshi bagutumya kurwanira twana ko bioreke gwatarani rinde liye the last time bi arogeti kunekere katiba ya chenche tigurire 2010 inauguration ye promulgation of the new constitution 2010 bia sogete ncherenga bune yenga kia nyegusira Mwai Kibaki asali umwache motegereri umurai bwensabe tukukwanira se page ya kanene mugritegana kiabete ku insisting especially ya sokorosi wa which tarmac road etamu ya kabere yo kakuru 2017 baka bono ige serikali nigo ya rosiri 8,000 kilometers of tarmac road uino mugano mulikera se page ya kana senga city ya the nation we ke page ya gatano boiga senga city yiga asego tebaga iganga page ya gatano nalimo egentongere kiabete sokorondeshi wangu wa woche diegenteke umaete kawaida ekero public event bune yeko bayege serikali mochoko noroko borre protocol miaka yonsi ndatuakina itifaki ina kwa ruzie itifaki ero protocol bono litukuli igoro because itonalete buna botambe buna bono let's compare this with Mashujaa Day yabete Kisumu use yabete ke Gabosumu igavana yarangireti kuye county James Ogwaye akwana akaligania deputy president kama kwali ni morai wense no mali nabo tunalete deputy president ere kweguli bago aliganie president ukwana bono litukuli igoro geteki kabeti lakini kiage litukuli igoro in fact naligireti uyo nde William Ruto no harenge uno mukonyi bo murai wense na muroje no arenga cyo yigori igoro bono itukuli igoro ekero naligiretie program program elia ego yare korokianga deputy president talenga ase program elia so gatukuli itukuli igoro yaligetenga after entertainment state address ekere president yaruete biegubiria nechi award chiria gochia saba Kenya bali ba for exemplary services igabwa tirikonda kangya gukwana suru akarangirie president ya Sierra Leone akarangirie president ya Sierra Leone yare ngomo genyo yari tikuri goraga kwana nera kagendera gukwana mugano yes sukure statement gara no ne speech ya yatari ko ne deputy president no ekara ke kori recognize tibabo mother Kome chief justice nabara ibande balenga kita kwana ti president deputy president tibuga lino muri kira se gatano limo ngande na ki ababwatani ba William Ruto karo baruete gali bakaende campaign Kiambu bakaruta chinza sasa bakugikiri president ngana kiora atume president tekwana lakini deputy president tekwana lakini nakiona aligiriri kama yako muntu kiro kurigiriri gaseti yende yige suwaye abiri gete design
iganga ki ili getenga Uhuru amalizana na Ruto. Ina headline ya Taifa Leo. Hakuna bonda anjira nenga itukuria igorondia orogetinga kweli bono bakura. And in fact inyuranga ege karonkere kiarenge State House konya bataragenda Uhuru Gardens kumira na bananchi bande. Ege karokia bade tamba waziri na aba principal secretaries which ministry au deputy president yare ngoro. We naro je raina ya bonzi no barenge lakini tindo ujio mkonyi bumura hivi. Anyway, let's not go back mono chiazege garekio kiabe tritukuligoro wanasiasa na wanasiasa unatumaite butambe epeji agataho na kabire ni bwato muganunga na kimura ibwense ya Kenya muskuru kinyatabe toko tebanga omuroberi omuyabo kuru amasomo o CBC competence based curriculum toli gochigotenena kabisa, lakini Kenya kwanza bagotebanga abaise kuirese. Very good kolengana no mugano bagotebaganga ensemeli kumubwate sia deputy president William Ruto ya Kenya kwanza bagotebanga abaise kuirese serikali gentegetanga ni bagutuguterare no muroberi yo CBC, lakini kibese nirenga cyabe kibororo cyaba Kenya chikwagacha chikobe kumusingi asumurubiri kibese kina kinkwebuli ngabono chibese chichi atumikiro already kuchinchia bitabu kwagache birasi biya kya troche byarosi bya junior secondary ingakirande koba is it going to be a waste lakini karoko tegera by the way muraiwese kakotebanga CBC ye and for sure it's true kero kukirigeri gochime igoge kurwa gosomorobeli gokururi bagalisa ine gocha saba orokiwa kwimanye byego byabo mapema abantu ba performing arts nebintu binde unlike 844 eli ya rengete tugotie eli abana baita matemwa na nje ngwanjira nande nganiye ya CPC murengana na nje mnango kirigeri 844 system go yare go paste ibintu ngaki abana bakore buya bahete buya bakikonyora kigati cyobisi kigati nkire mayaka ono ore beto twara giseni kire kinyinge kire igoro uranyare gukora muna bono kigati kya masoni muntu gukora wayaringi abantu plumbing drama muna bono naro kinyambane muntu gakore drama ridiculous we drama karanja kabiri kisukuru tware gukora drama ngakia moi and in fact isi kunyore system ya moi ntu abwata masomo gete una bono agriculture ege ndokere tu abwate time tu singo ikerete usinyo 4K club mware kuigeranga kimogo chimeka kuungana kufanya kusaidia Kenya 4K club niyo tu akatugire bisusu twasipeke sukuma esukuru twarosie compost manure twarenge korosi mpaka tware gutugie bisusu yes ibintu biri by the way bia konje sana no science nyorete tu akakore types of stitches squeeze bono what go so running stitch pa doje aki no mozonguro oja gwe musaya tukegere gumuna tokoro stike yes that was during that time na ndé nyura bono igato what in fact ya bana maiti go bwe kanone ke bungu esati mwana ataketa ke bungu aira se bungi anyway emogano ino ora se peje gata ona kabera senga seti liga ya tende nation kana ke president mana re kwa kumwisio moko muna agenda paka national kwale kongesa I remember in fact ekaro yarenge mangana a music festivals naga terere sana school by naga terere paka mama je ama chipoe mun naka ile inyorete to tere to kaenda baka State House the year 2001 konya Moi atara ruo president Moi loved nada rwe karansoro tegera matera Moi na chita matera sana kuna igoronkwa roja bana bari bakora tari ibintu tata bakanga bakurikirita nga peace murembe babuka bakwiruberi mugalino la seveji ata na kaverenga na kie president yata betenga CBC terigo chikwira na magega asenchira none nke at the same time was peji ye president yata beti yo ora chikwira borai wense ya Kenya magega bachorio bonere mu chingo tano gatatu ngagendererie segi mamincha yo bukurumi imeyense ya Kenya at the same time president ya igerete sana makabesa mange nse ya Kenya bwate chizi chisika sabero gatebanga makabesa yo
akonyere sana ense ya Kenya kugendereria ebintu ebinge byamagenderere bibirachi gokonya ense ya Kenya bwo kugenderera ichasa matukali busi mwancho moteri mugano ino urasebe chigatano na kabira singa city ya the Daily Nation egentunkire iga president yakwane ta CPG 10 igate betenge egentungire iga kibwente kurigererwa inga baibu echi family chinyinge bono iga chitaite ko resolve gose echia chakire koenekia omwiburi oyomo single parent families yani siku hizi chiamente kada echi family echi chibwato omwiburi oyomo konyoro musuba cha gotebanga nchenta geto mwana ntete kunyo etenete bweka gukinia bana bae bweka family cha gotebanga in fact na kie president yakotebanga egente konye nkiko chikurigire buya egotebanga it risks harming the future of the country single families egente I think tubwento kuchagotware separate program tukware na mangana single parenting obuya buya na no buya so that people really understand especially umuntu naro bwate ure family umukaka n'umuntu na lakini kwanyoro oyo monaro teyo asuma ngana parenting mujyando n'urugo cyo bagati yabo anyway asepeje 12 ne mogerete mugano ngana kibona babwatani bo mokonyi bo murayi wense ya Kenya muske Dr. William Ruto bachakire ko tebanga karanja kibicho yoro muri kibotamba se wizara y'oburendi waime Jo Musheru romo waziri wa magana ICT akamuraga kega nigo babwato murobiri bogo chikoiba chikura cia 2022 lakini ringaneri ryuko iba chikura na kaigure rahiro kurira sana tinga kiari kuburia chikura ngakina enderi goja ase Kenya kwanza keko gara deputy ne romo konyi bumurai bwese nabo batebireke ganga batagete bo basuba bwato murobiri bogo chigotema kuiba chikura lakini yawase balire iranga barachikoene kibabwire chikure by 60%. Frustrate no yende ndubwese orachi kobeke petition mugari no rase peje 12 at the same time Stephen Kalonzo Musyoka mbwa Musyoka omuraibwe kiama kia Wiper igoroga orogetie omori bogo taka koira na Azimio na bara irane egeko gera naro kengiru ngonya kukorare gwo tariga na bara irane bono tegerero mugano ebuno goteba igore kerari ngasa matanga gitarenge imeye chinsemo kiri kya Machakos ne rorwete rambirambi ya Raila Odinga na rambirambi ya chinsemo kiri kya Rabai yes nabo igo akamanya gukwana iga gateba iga ingari tukoria rero na mambia eliri yarenge igoro na rero ameke decision yawe chigotangasa mambi Friday nga yago join finally igubune gotebaga iga give me today and tomorrow and after that I shall declare my stand on the presidency. This time around I shall make the final decision. Musaza jazai baba. Round yeye. Wikame kumsimama bomo elio. Mugano yu manjuma dei no rase peje 12 zenga ziti yiga ya the Daily Nation at the same time peje 13 mugaka mamioro liga 003 ekiombe kyo bachone chimbe ya IBC ko kiatebire ngabono iko batagete ko chikolingoria chikura wetani milioni yemo ekia baki chikura aba ba requested utransfer kurwa sege tuweke mochi asekende batate ko chikokora fresh verification chisababu nkibatagete ko ruerege tuweke ko chiasekende yani chisababu chiri baruwete gusekome kichire sense because kwaigura abanasiasa bange bakona gukuranga inga abanasiasa mbale bagoleta abanasiasa bande yani abakichikura kurwa sisemo chinde chikubagira chikura sisemo cyabo no mbali waka chikura abo nonye mbali kurwa sisemo ekyo kyombe kyo bachone chimbe kyatebirenga before elections chikoleka no mutinyu gatano gatatu they will make sure nga ba verify chikure chire abakichikura aba baitani 1 million igore sababu cyabo cyobotaka kunganya ko basege tu kende uchiya sekera tigana kuburi abateneria aba bare kwamisa
na bakorwa mararamiko gusina bananchi bararamikire bakire konyora ng'egintu karikija batagete gugicunga abana siasa bande bayo bakoraramika. Yes, especially bali bagupingana nande baigure. Anyway, nandi tobasa kudisibisha bintu bine by'abantu bagukwana because nabo bari on the ground. Maybe they have substance. Why? Mwana nolege gasepeche 14 ngana kimwana oyo mo abeteka gukonywa n'abasamaria abaya gosoa sesukuru yema gayo kobera sikasa matuka mange kuru abande bakaripoteti form 1 asenge nchibolemerwa abwe school fees mwancho motega limo gano inora sepeje 14 senga seti ya the Daily Nation katika tegamba mulekerete ngana kiabamanyi au bamangana au bagukwana iga bagochambwa igoro ye speech ye president litkuli igoro at the same time mungoli libali ngana ki abantu abange abakurumia abange bono igana abayibi batakire gutumeka chisimi koibera abantu mutagu wakere simyo gotebinga ngo wakere kurwa sebengi gete turoje account yawe yashikirwa tumajiri buza to unlock naye no buliri bwawo watu machibese to kumanyanga ngo ngaini wote lakini ile ntike bate ba update chisimi cheto biya bagwene tiko manya abantu abangambara byabo ba updating aki registration takoira details egento kelio maete ngegendrete it's open lakini ndio no muchando monende serikali bwete kuchikuligereria nchira nga kibara chigukoro muchando because abantu abange sana bagusiri chibesa kera litu ko kubwatekana no bongainereria obo yes aiga senga seti yemba mulekereta sepeche 22 ngana ki ekeminano kibu governor kigendete gutingansa se county ya Kericho inyora sepeche ya 23 kera litu ko bakumulegere county au na kuna kolige lingana ki campaign yagenderete na possibility yoli ochikoiro bugabana ningo eyemaega ya governor Paul Chepkwony nguchari gukole tamu ya kabere abwase ko tebekana ngo mungwana nalege gakorwa se kiama kya UDA ukorokunga Dr. Eric Mutai abwate possibility sana yogochye ku kuirekeroge kigaki ubugabana se county ya Kericho mwacho motali mugano inora se page 23 asenga seti yega epeje barongebere na kane muri gato mugano ngana ki Madaraka Day yabeteke go ba celebrated as chisemo in fact the county ya Kisii ya koleta celebrations cyabo Kenya ya igoro Kenya no bari Kenya Green Stadium I think Ngorosi were tera era bia that's why maybe by the taro DN2 katika tinga seti muri gato mugano ngana ki uko bange nyumba ya wa sitting room baita bantu bale bakomeka kende yosi yandosi sitting room jana maringio konyora ntumbeto ebikoro no bere sitting room chiaka chakiregento na kiwente kuroberie sitting room ebitabu bia unga yowente kobibanga ebuku yawo nga yowente koyechoka ikira kwa mulekereta se pull out ya DN2 aseka seti yeka ya the Daily Nation kwa sinzi chisiko kegwole bamulekereta ige page 33 ya monga na kiesi yiri gendrete meyense ya Ukraine magayo gusagana nense ya Russia gendrete koene kia asale nena sense ya Ukraine yema yaba na jeshi bese ya Russia botabekana gusalie nibe nyinge mono yense yiga ya Ukraine lakini ti ugo saga ni ubundi ka buraya lakini timanye tiwa United Nations itare so imo na sesegeye lakini ko tabekana eregeze ya Russia ke ko bago threatening babuate chizira cha nuclear echibara abasagoti yachora bayise ko chagibwa timanye ti anyway and by the way sometimes sokoro musaja chisegeye chi ina chakonyora nga nubo banibo wikerana by the way asebi amaliko nakwanete igoro ichi matuko yo mweli ngana kise chinse chire mukirane ne chinde chisegi au marwera tariko bwene ka bintu binga bunene nabarai mba bakuminyokania nonye ninka chinka chito mu baibuli nabo bagwetana nabana ngono bubani kweli ase page 32 mbamweketegana kiye kiombe kiria giteneta mangana communications authority barachie kogenderera komenta chi booster ase chisemo au elinde ko boost a network eye nkubwatekana na kirike gotabekana nga chisemo nchire network itali gotoka buya ye chisimi na kuirira obwere libwa mangana ko bobokomu ase chisemo chinda ase naru by the network itayo complete ora agenda oresimi wakero muntu wakero emoteyo oli muteja lakini esimi kigogete Baite gwina gwete igoro murai bwenso gukwana nga gisabairo burai ubu kire radio station chego iru kire chinyinge motani true ni television
True. And by the way, on that one, ina inkonye ya okoboke serikali sana. Yes. Asuku igerero busibole bw'ekinyomba ky'oburalia nonyeteri 100%. Lakini at least ntubwate freedom as compared to chinse chinde ky'orogongo rwa Africa. Murabona igagenda Buganda. Ogotangaza egento ikegitake bomi gwe abarajeshi basoyemezi. Chimixa kiatu gerento bobwatwe. Yeah, lakini in fact nonye asinge njobo zibole bolia media houses chinse chinde chaisiko nchibwate bureau offices chiawo in Kenya unabono radio China kimataifa for example no bagotangaza egakuru nayo musyo Nairobi chiaba Al Jazeera chiabo CNN no chibwate bobwate gachi bureau offices gaso musyo Nairobi abana baitokonyora banyorire emirimo ne bano yo kwabuse obisiyo konyorire nabati true aigama bakaye emirimo natangasire gebiasara ao bichoris bwe gonchitangasire torigendike gasobwe ngasega sero moino ngankikera roro mwancho motegereria se timu ya FC Leopards kika bagoteba nganega ndirete kuna kwirobelinga na ki egochi gukina na ekere kimeneno gya FKF kegenderete kuna kubwata inse umwanchiwa omo tegereri ngasiti liga ya the national ayimulikireteri tukolia rero ya taifa leo headline ya yatebanga Uhuru amalizana na Ruto lakini nkiwaso mete naende kende kurwaso musangano ulio bete igali litskolegoro baiti naje te kwanda kandi bintu kwanyenda manyiti nuru tegento kegetanga kirimo kurukanga yakikinga SGR egento kiria in future baka kereta ini kamwe nyinge sana sense yito ya Kenya nonye ne pare iri mwate bete iri mwarosi ego itaiguru ni iri mwapeka Nairobi aria ngakibona bajiro expressway egento kiringo cha kwaso ikire kibese sana kusia matajiri ama dondo yiri tukuriare yale ronkoletere dondo igona rete konyereswa igona gete nkoletere dondo rero teba wote alia sakro kunga wote gera se county kurukunga ya kivuta kibwana Makweni umusacho yomo ubwate familia ubwate familia n'abantu baye abwate mukungu abwate n'abana akaimuka agasoka kurubuoye umusacha ngane mirimo agogia akagenda akalimie simi gusekero kenda gajenjira ini tarorokana buoye for 20 years emyaka 20 bono gegotebekana ngaigesa menyete nachita kanyore kibarua alafu bibesa bikale kuna konyora una kwego kine bibesa biria iraye n'abantu abokonyora bagutuka sinyomba cyo kwegokia for 20 years tanyorete gose nabwata abana tanyorete sinabwata umungina nka tanyorete gose bebuli baembaro tanyorete gose nonye ne abana babo tanyorete gose kende ngo exist kiarenge nonye no muntu nakwa matanga abutari konyara ko akonyora umushara oira sabanta wakase nyumba yo kwegokia chororero gonyete kabisa konyegeri chigotinga songerere goja agunkware na abantu bakwiruka bakasongo tige gazirie jere obe 20 years ngoja gore gazirie gachiekaera abantu bali arenge go spend time na barabu abazani bali arenge go spend time na barabu bagakenga koime akanyagurie njere gwera ndasoba by the way muna chira michi arosi siku hizi ndachi mune account ya arosi chipara baka chama kuri cheiguyu onye watigete menene ndoire siku hizi by the way bosi ejira bego kore kwa seino because 20 years is a long time yes kabaja goje tege naga bagi no bosa tipo bere mira karogia kama elima kenyo mbosi yekeri babwiza kurwa
tarasukire yani muntu itamweti bakari ukuruzi bintu binge ime because abwate bakari deni ria eri erendi atara mwaka rimetie nyose ne nagatanda konya kurarira nyora gatransport yaje nari mungino yero bona aruseti moya bateba ngatiga togendere no bugima na batia bana baya bona iso atutigeta bona ya mutagukwire sukuru mutagusoma soma nera kwire mugunda korega akamanya korora nguyu urmate nguyu urmate bakamanya konyora nere gesingi kiabete umugungu atebire nga baba na umeirege kone umugungu agakora iga agateithia abana ndeteketeke buri agacie kwa muramba apubono asinari bakobeke kebungu ga esaro yabagi namba bwate agabeke kebungu ororo agateba ira nasokorwa ira nasokorwa maji ninga hambu watameto musaja isena nyina umusaja oyo baigure umuwana ukire esagasaga kurunyumba kare gosoka godi kiekyo ngani ligonkorwe lira nitegoja bako matebi ngayo mumuro oyo tata ena arwara gaiga yani nonye simi nkware goja irana asekonyori irana ndote tio kuri organize bajo yaga chikobeka maruza agachikomba mara maboka achikoba na bere bono na chano kirada no asekonyori irana bono tu ya adjusted ebugima gaiga ebintu byeto togendera akaimo kiebuse kiaye munache tagatrimbo karikori gwikaka gendo gochimate teramanyika neza kiete bakabona lakini umuntu umusaja arasogote bumaine tubese kogechiunanka bu ubugurie bagwacho ubike igutire nogechigusokoro nutiga abana bawe bacandegete ngabona ogechine 20 years yonyo tigetu 20 years mwana ubwate emyaka gusensita banyo ino muntu ukorete sukuru wenda yes mukungu yanyu ngoma gusumunyarugo yareta mukamumuru nako liko kana singo yonta tuchire kore tanya ko tiampa ne genteke musokoro ndali koligereria se musacho chi situation in chire chigo go introduce ya basani beken number 1 siriemeremo aliyo kumanyo musani weken siriemeremo butua aliyo kumanyo musani weken basani bakabakotama number 2 nyore promotion yigas naliyo kumanyo musani weken because abange bakugurenda mwamu number 2 abande batebeo ekwage yaki number 3 oh nini lakini yo musani bwekene garabokera promotion nyore promotion rero amanye musani bwekene number 3 namba 3 twaleke gedi mwao twaleke gedi mwao aliyo kumanya basani bwekene twaleke gedi nyemo murubi notagoja kekeni kia onyo tumuchige ngatange dirube ndiwocho endo kyo moyali tuara matanga zireliwa aliyo kumanya musani bwekene bantu bane koje bako batebinga onga motore bwana no montone nini abande bakoroka in fact it will show you know embalia and I got this experience several times umuntu uriyo konya rotari go spend time nere mono abo konya na uba guteta abo bakamambia bande barare barabu morereze mu basundo geto bantu baliyo konya rotari go invest your time on them anyway mwaje mategele nyorre gazeti ya The Daily Nation itiko ya kabere mutinyo wa 5 mwaka 2022 na wewe ni gazeti ya Taifa Leo wemanyia manga muri kirasi gazeti cheri tuko lya sokoro tuyatoko le baka yatoko mu mayako mintu azante sana biyamono sana singinju inga imugo jamwari kire bintu by'umutandao bintu kire tukukwana kuruga iga Facebook kwande whatever yes aigase mwacho motegereri no murigereria nabo gosoaria se mutandao Facebook ase a page tegurukunga Kiss FM 94.1 ngende tekanya okora you like the page alafu murobiri yuga tokonyoreta live nabo toramneti bibo igase YouTube Kiss FM 94.1 wewe nabo torigi Twitter nabo torigi TikTok nabo torigi Kiss FM 94.1 chego nkuru kunga Ronald Mayaka Brigadier
na njengoro kumba sache kibure Liga. Liga 002 na inji liga 003 umugaka askofu mkuu senior Dr. Professor Silvanus Mamyuro no tokora ikero mweri kwa makatiti yetu kwa lero. Asante sana mwancho mutega. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Kisi FM 94.1 radio yo Mugusi Inche mukanu tigantere radio yaito Kisi FM Inche mukanu tigantere radio yaito Kisi FM Watabarai baitabaya Bago kolega simu iwe buya Watabarai baitabaya Bago kolega simu iwe buya Oyo teregita temba Ibu ya sega siya engia Oyo teregita temba Ibu ya sega siya engia Otebere ya barai baito Bakolega siya wano mukia Otebere ya barai baito Bakolega siya wano mukia